camera recording, background light on, main light on, test mic. Oke, story time. Saya mau buat satu story time untuk kamu dengar-dengar sebelum tidur kah. Kisah kita hari ini tentang orang tua dan air mineral. Kisah ini bukan pasal hantu-hantu, oke? Bukan pasal hantu-hantu kah seram-seram, kisah biasa-biasa saja. Baiklah, kejadian ini berlaku beberapa bulan lepas. Sewaktu saya pergi tamu Donggongon yang sebelah malam punya. Kalau kamu tidak tahu, tamu Donggongon, kalau Rabu malam, dorang menjual juga. Sampai untuk esok dia lah. So, waktu itu saya beli bahan-bahan untuk rumah lah. Istri suruh beli barang-barang masak. So, saya belilah semua sayur, ikan, ayam, telur, dan macam-macam lagi. Dan last kali saya ternampak kuih panjaram yang baru digoreng. Tahu juga kamu kan, saya punya favorite kuih panjaram yang panas-panas pula tuh. Saya belilah kuih itu. Dapat sejak kuih itu, saya makan terus sambil on the way, jalan kaki balik pergi kereta. Saya parking pada waktu itu ada jauh sedikit lah di terminal bas sana, Penampang. So, jalan sambil makan. Sampai sudah dekat kereta, macam aus betul saya. Lupa beli air. Tercikik apa semua. Susah sudah. Macam sekarang lah nih, haus. So, mau patah balik lah. Simpan dulu barang-barang. Terus saya pusing belakang, mau patah balik. Terus saya nampak orang tua. Orang tua yang jalan slow. Lingkungan 70 tahun lah orang tua ni. Dan dia jalan macam bongkok, macam sakit ke apa. Begitulah dia punya tone. Sorry kalau saya mimik. Tapi lebih kurang tu lah suara dia. So, saya tanya, "Uncle, kenapa Uncle?" Terus dia tengok saya, slow lagi. "Tiada sudah kurita ini," dia cakap, "tiada sudah kurita. Sudah mati aku." Kena curi ke apa dalam hati aku? Terus tanya lagi, "Kenapa Uncle? Apa yang masalah dia ni?" "Tiada sudah kurita," dia cakap. Rupanya maksud dia kurita itu bas yang Donggongon ni lah, yang bas-bas besar begini. Tiada sudah. Dia cakap, "Biasanya ada sejak sampai 7 lebih," dia cakap. Tapi pada ketika itu tiada sudah bas betul. So, lepas tu saya pun tunggulah mana tahu ada bas ke ataupun tiada. Kemungkinan tiada, mungkin saya mau offer hantar lah. Masuk dulu dalam kereta. Terus saya tengok dia di sudut cermin belakang ni kan. Memang kesian seorang tua yang pada waktu itu mau malam sudah betul, gelap sudah, berdiri di sudut sana dengan dia bawa plastik ubat di tangan dia tu. Dan saya tengok, bagus saya tolong lah. Terus saya pun keluarlah offer yang saya mau hantar dia di mana-mana pun tempat dia mau pergi lah. Terus okey lah, bawa dia masuk. Uncle tu buka pintu belakang, dia duduk di belakang lah. So, mau jalan sudah. Mana tempat Uncle mau balik? Saya tanya. Dia cakap, "Sana Tawari." Tawari? Apa dia Tawari? Saya pun Google lah. Tawari. Tiada naik Tawari. Terus tidak jumpa juga Tawari. Terus saya tanya dia lagi, "Uncle, apa yang dekat-dekat di sana tu?" Dia cakap, Serbay Penampang dan juga Petronas." Oh, syukur. Okey, tahu sudah lah. So, jalan. Pada waktu tu malam sudah dengan hujan renyai lagi. So, jalan. Jumpa sudah Petronas dekat Serbay, U-turn. Terus saya tanya dia, "Mana rumah Uncle?" Dia jawab, "Satu." Dia cakap, Satu apa? Tidak paham. Rumah nomor 1 ke apa? Jalan terus sampai dekat KDCA pula. U-turn balik. Tanya lagi, "Mana?" Dia cakap, "Nomor 1. Begitulah dia cakap. Saya tidak berapa paham pada ketika itu apa nomor 1. So, saya tanya lagi, 1? "Ya, 1. Dia cakap. Susah mau paham ni, mencabar ni. Tapi pada waktu itu memang saya tenang, saya betul. So, round kedua, ketiga pun tidak jumpa lagi. Mana ni? Terus dia betul-betul minta maaf, saya dia tegur. Sorry, betul. Saya tidak berapa nampak pada dia. Memang tidak berapa nampak. Mungkin terlimpas sudah ke apa. So, saya pusing lagi. Tidak jumpa. Sampai berapa round sudah. So, saya relax saja, pusing pergi Petronas parking. Dia cakap dekat Serbay. Dan saya masuk pergi simpang Serbay. Pergi sana-sana. Tiada jumpa. Okey, keluar balik, pusing balik. Okey, saya tanya uncle tu pula. "Okey, uncle, di rumah tu ada apa yang paling dekat?" "Yang paling dekat," aku cakap. Dia cakap ada satu kilang. Kilang, contoh dia nama Hapseng lah. So, okey, syukur dia beritahu. Terus saya ambil lah handphone, Google, Hapseng. Lebih kurang lah, bukan nama dia pun. So, okey. Maksud dia yang satu tadi ialah simpang nombor 1. Simpang pertama. Selepas U-turn macam tu, simpang pertama. Okey, senang lah. Dan hantarlah. Memang
Masuk dia tuh dekat sudah kilang-kilang yang dia cakap tuh, dia tunjuk rumah dia sebelah kiri. Oh, oke, syukur jumpa sebelah rumah dia. Sebelum dia turun dia cakap, "Wih, bagus punya orang oh kau ni." Banyak kali dia cakap gitu. Lepas tu dia quit sini, dia mau hulur macam RM1, RM2, RM3 lah, RM2 macam tu. Saya berhabis memang saya tolak, "Uncle, saya tolong saja, Uncle." Terus dia mau bagi juga, tapi saya tolak juga. Dan last kali dia bagi saya air mineral, okay? Dia bagi air mineral dia yang belum buka, botol mineral kecil, okay? Saya ambil air tu. Pak. Inilah dia. Air mineral. Dan on the spot juga saya minum. Sambil uncle tu jalan kaki masuk balik ke rumah dia. Okey, di sebalik cerita ini dia punya pengajaran ialah sewaktu saya masuk balik kereta, saya tengok mirror belakang tu kan. Saya terfikir, bukan uncle tu yang diduga. Kita yang diduga, adakah kita sudi dan mampu dan rela dan ikhlas mau tolong. Okey? Pada ketika itulah yang saya terfikir, ini memang saya yang diduga nih. Macam itulah. Kalau saya panggillah uncle tu untuk antar balik. So habislah cerita sampai itu saja. Kisah ini first time buat story time. Mungkin tidak berapa, cara penyampaian tidak berapa kau lagi. Saya tes lagi lah untuk video akan datang. Okay? So thank you for watching. Jangan lupa like video ini, share kisah orang tua dan air mineral. Oh, ada kucing pula sana. Background light off, main light off. Peace.